เคล็ดลับผมสวยหมักกิ๊บเป็นยังไงให้ผมยังสีสวยและไม่แห้งเสียสูตรจากแม่เอชุติมาสูตรล็อกสีผมสูตรบำรุงผมแห้งเสียและสูตรล็อกสีผม So much nonsense is on my conscience. I'm thinking maybe I should get it out. And I don't wanna sound redundant, but I was wondering if there was something that you wanna know. But never mind that, we should let it go.